Geoffrey a ki i Amuru tye ki acel me Pawel, kaka madit ma bene tye i Acholi. Tam atye kuman ma lubbe ki lok me pur mwanyi, waneno ki kit me kodi mapapat ma kimaro kele botwa en ni ka kimiti ni wan ducu wapur mwanyi eni, kiwek kodi ma kikelo i nursery bed ka twero bed to district ki district nyo sub county ki sub county. Pien ka obedo ka mabor tutwal ki luwot wek wacinong kodi eni, bedo tek tutwal botwa, ci wek wan ducu wabinongo kodi eni. Tamma me aryo en ni pud ene wabipwod loko ngom, pe wapwod wi yamo. En ni watye ki peko mapol adada i kin paci botwa. Labol i sub-county ma an aa iye, en wan lutino col acel ma cingwa olo tye i dyak, Obedo cawa ni Cabato ma layim ating Cabato madit adada. Ento amito awacwu ni, pol ngom me iye, dano ma romo angwen nyo abic gikwanyo weng pole ki bot lucan. Man tamo ni omyero obedo nongo independent investigation i lok kom ngom wek ka twer kikwed kinen anga-gi ma gin gitye ka kwanyo ngom i Acholi pien eni weko lutedero nongo lucan lutino kitwa tye ka limo can. En aye tam ma atamo ni myero ami gin Acholi. Apwoyo matek.